Hoy vengo a hablarte sobre un tratamiento eficaz para el ronquido y la apnea del sueño, el dispositivo de avance mandibular o DAM. Este dispositivo se coloca en la boca por la noche para adelantar la mandíbula, permitiendo así que haya un flujo de aire y evitando las apneas y los ronquidos. La realización de este dispositivo empieza en consulta. Realizamos un estudio del caso, tomamos unas medidas y realizamos un aparato adaptado a cada caso. Si sufres de ronquidos o apnea del sueño, te invito a visitarnos en la clínica para encontrar la mejor solución para ti.